A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-rabi'atu anna fi kasratil akli qillatal ibadati. Fa innal insana idza aksaral akla tsaqula badanuhu wa ghalabathu ainahu wa fatarat a'dha'uhu fala yaji'u minhu syai'un. Wa in ijtahada illa nauma kal jifatil mulqati. Wa laqad qila in kunta batinan fa'udda nafsaka zaminan. Bermula yang keempat itu bahwa sungguh pada banyak makan dan itu sedikit ibadat. Ya, jadi bahaya yang keempat daripada makan atau minum atau banyak makan, banyak makan menyebabkan dit untuk watée beribadah. Ketika tapajoh, ka troe, ketika ka troe, payah toh lom. Sehingga ka habéh watée untuk ibadat. Phon lhée geutanyoe lalée bak tapajoh. Ban tapajoh nyan han jeuet simacam, dua macam, lhée macam, peuet macam. Watée ka le tapajoh, peureulée keupada le tajieb ie. Ha, han jeuet ie simacam, tapi buna dua macam, buna ie maméh, buna ie tabeue. Kemudian lheueh tapajoh, makan atau minum, ka dit watée untuk ibadat. Karena watée ka lheueh tapajoh eunteuk ka payah jak WC, payah jak umon. Eunteuk treb bak mon lom. Treb bak mon lom, tameusuci, maka untuk taibadat tersebut ka habéh lom watée keunan. Maka meunyoe geutanyoe ka tapuasa, watée ka watée leuhô, meurumpok ju seumayang leuhô. Hana payah pajoh bu cot uroe lé. Ha, meunyoe hana tapuasa, hana paih meunyoe hana tapajoh bu lé untuk taseumayang. Karena mantong deuk teuh. Ya, nyan membuktikan mantong dit untuk watée luang ibadat. Ha, nyoe cukôp le tanyoe watée untuk gadoh ibadat. Nyan ureueng inong nyan padum treb watée bak ceureumen lé phon. Bak ceureumen lé phon lé bak lhôh droe, lheueh nyan bak geuboh peue-peue laén, lheueh nyan bak geupakèk bajée, lheueh nyan ka gantoe laén lom. Ha, lheueh nyan hana paih lom sigoe treuk, nyan dua goe treuk, nyan siteungoh jeuem nyan han sép watée bak ceureumen. Ka lé. Lheueh nyan lheueh bak ceureumen nyan ka makanan lom, ka meutamah lom watée untuk gadoh untuk ibadat. Nyan teungoh taibadat lalée lom. Ya, kiban udeb tanyoe kan. Phon bunoe ka habéh watée ho laén. Lheueh nyan ka na watée untuk taibadat. Ban watée untuk ibadat, teungoh taibadat, teungoh lalée ho laén. Ha, maka jih, bék lé le that habéh watée ho laén, fokus untuk ibadat. Bék le makanan. Beuleu tapuasa aju. Ha, hana sibok-sibok lé. Ha, ubé bék ék tapi, meunyoe han ék, bék lé. Fa innal insana, maka beusunggoh manusia, idza aksaral akla tsaqula badanuhu. Sesungguhnya manusia apabila banyaklah makan, apabila banyak ianya akan makan, niscaya beratlah badannya. Le tapajoh makanan, maka brat badan geutanyoe bak tapeubuet ibadat. Leubeh gét meunyoe ka le tapajoh bu, paih taéh ju lé. Ha. Wa ghalabathu ainahu, dan dipeubrat akannya seseorang oleh dua matanya, brat dua mata, teungeut teuh. Le makanan kon meutamah teuga seubeuna jih, meutamah brat teungeut teuh. Ha. Teuga nyan kon bak le makanan, bak makanan nyang tabutuhkan. Oh, tabutuh meuseu teunaga nyang brat, nyan jeuet le makanan. Inoe makanan, teunaga hana brat tabutuhkan, le tapajoh ngon tabutuhkan, nyan han ék jak lé. Ha. Meunyoe padé ka ujeuen sabe-sabe, nyan maté. Sabe-sabe ujeuen ié raya, nyan maté padé. Maté bak kayée. Teutapi kiban cit, nyan padé nyan na kadar droe untuk ujeuen, na kadar droe untuk ié. Maka jih tanyoe meupadé mantong payah taplah peuneurah kan. Ha, tanyoe meunan cit. Nyan perumpamaan tanyoe. Fatarat a'dha'uhu. Nyan futur, leumoh anggota tubuhnya. Maka tidak datang daripadanya manusia oleh sesuatu, walaupun bersungguh-sungguh, kecuali datang akan tidur seperti bangkai yang telah dilemparkan. Nyan ujong-ujong jih. Meunyoe ka le makanan, anggota tuboh ka leumoh. Dan han ék tapeubuet apapun, han ék tapeubuet sesuatu, boh buet nyan masalah duniawi ataupun masalah ukhrawi. Buet di dunia meuseu, taneuk peubuet peue-peue laén, taneuk seumeurah, pakon, han jeuet, troe that mantong. Ha, taneuk adé boboh limeng kan. Nyoe ureueng jameun kan macam buet geuh. Karena makanan pih hana le pajoh. Ha, meunyoe tanyoe han ék tapeubuet lé macam-macam. Lheueh makanan ilakée teungeut. Lagée bangke geupeugah inoe, nyoe geupeugah inoe, lagée bangke nyang ka dicampakkan, lagée bangke ju tanyoe inan. Teuma tanyoe na nafah lagée bangke hana nafah lé. Ha, beda bacut bak geutanyoe na nyawöng mantong. Tapi geuibarat inoe lagée bangke, bangke berarti na tuboh inan tapi hana fungsi sapeue. Seumayang-seumayang hana, hai, tilat-tilat. Ha. Maka jih meunyoe tapuasa, nyan lheueh sahoe han jeuet taéh. Pakon han jeuet taéh? Karena hana meurumpok ateueh tuboh nyan. Mangat that teungeut nan. Ha. Bahkan meunyoe pajoh makanan peue, éh lheueh pajoh makanan, éh lheueh pajoh makanan bahaya lom. Sakét darah mamèh peugah. Wa in kunta batinan fa'udda nafsaka zaminan. Jika adalah engkau itu yang batinan, ha, batinan itu yang ka meuasoe pruet, ka peunoh pruet, maka siap-siaplah jiwamu zaminan leumah. Jiwa geutanyoe akan leumah meunyoe geutanyoe pruet ka habéh meuasoe mandum. Meunyoe pruet deuk, maka jiwa geutanyoe juga akan teuga. Ha, meunyoe deuk that han teuga teuh. Deuk ukuran bék troe. Ha. Maka jih makan watée ka lapar, piôh watée gohlom kenyang. Ha, meunyoe ka kenyang, nyan ka hana lé ju. Hana lé program sapeue lé, teungeut nyan na. Walaqad dzukira, dan sungguh disebutkan daripada Yahya alaihissalam, annal iblis bada lahu. Sesungguhnya iblis itu nampak iblis baginya Yahya. Rupa jih meunyoe ulama jameun jeuet peugah haba ngon iblis. Nyang geutanyoe hana payah peugah haba ri, ka peugah haba ureuëng nyan. Sungguh na cerita daripada Yahya alaihissalam, oh kan ulama hai Nabi Yahya. Nabi Yahya na pernah geupeugah haba ngon iblis. Ha. Wa alaihi ma'aliqu, dan sabit ateuehnya iblis itu ma'aliq. Ha, iblis tersebut na daging. Ha. Bak iblis nyan na sepotong daging geupeugah. Maka bertanya bagi iblis oleh Nabi Yahya, "Apa ini?" Ha, iblis nyan na mé sepotong daging. Geutanyong lé Nabi Yahya, "Hai iblis, nyan peue ka mé sepotong daging?" Qala, berkata iblis, "Bermula ini itu syahwat allati yang aku buru dengannya syahwat akan manusia." Na sepotong daging, nyan adalah syahwat. Syahwat nyan eunteuk dipeuduek bak geutanyoe. Nyan lé iblis. Nyan keuh nyan tugaih iblis. Tanyoe lalée teuh. Tanyoe lalée taéh, lalée taduek, hana talawan-lawan iblis. Iblis 24 jeuem jikeureuja geutanyoe. Hana éh iblis nyan nan. Meunyoe gohlom ireumpok goda tanyoe, nyan hana teungeut éh. Nyan ban iblis. Bahkan ireumpok pijuet jeuet cit. Ha. Watée tapajoh bu tanyoe ka ijaga, na tabaca bismillah, meunyoe hana tabaca bismillah, teutap ipajoh lé jih. Ha. Meunan cit watée-watée laén. Na watée-watée untuk digoda tanyoe, maka tanyoe ka teungeut, jih mantong jaga, jih teutap hana éh. Ha. Tanyoe watée ka hék kan ka teungeut, ka hék taibadat ka teungeut teuh kadang. Ha, miseue na lagée contoh ureuëng-ureuëng suluk kan. Ka hék geumuratéb ngon ka teungeut keucit. Ha, tapi iblis hana teungeut. Ha, apalagi geutanyoe hana meutajak saho pih, meutaibadat pih tan, nyan iblis sabe-sabe ju. Hai ladôm meunoe hana igoda lé kana kangen juga. Jadi meunoe keujadian jih. Na saboh syahwat nyang seumpama deungon daging imé-mé sabe lé iblis. Ho kamé iblis, lôn mé treuk bak manusia. Hal tajidu li fiha syai'an? Adakah engkau mendapatkan bagiku padanya daging sesuatu? Meunyoe lôn ék kabi daging nyan keu lôn, syahwat nyan ék kajok keu lôn? Qala, berkata ianya iblis, han nikah. Kecuali bahwa engkau kenyang pada waktu malam, maka kamoe peubrat akan engkau daripada salawat, oh, daripada salat, kon salawat. Lôn han ék lôn bi syahwat nyan keu sidroe-droe ureuëng, keucuali ureuëng nyan ka troe geuh. Meunyoe ka troe, maka siap-siap ureuëng nyan untuk hék bak geuseumayang. Ha, seumayang wajéb kadang ék, watée tabeudôh tahajud ka hék lé. Adapun kilat, ha, pakon? Karena banyak makan. Jadi, iblis nyoe akan bekerja ketika geutanyoe troe. Meunyoe geutanyoe deuk hana bekerja. Maka jih meunyoe tanyoe tapuasa, ka tajaga mata, ka tajaga lidah. Pakon? Karena iblis nyoe hai tanyoe keureuja lom siat treuk. Tapi ipreh untuk buka puasa. Meunyoe uroe meunoe hai kugoda, geupreh malam siat treuk. Kiban cara malam, meunyoe kai buka puasa inoe kai pajoh bu dua boh bungkôh, Nyan siap-siap beu lé seumayang Maghrib. Nyan siap-siap lé seumayang Maghrib inoe ka tilat. Siap-siap treuk inoe seumayang Isya ka beu. Nyan siap-siap lom. Ikheun nyan singoh puasa sunat, bèk ka puasa di siuroe kan jeuet. Ha, teungoh igoda lom, teungoh igoda lom. Ha, geutanyoe teuingat tu watèe neuk puasa singoh, peue keuneuk puasa peue bèk. Sang bèk, tapi bèk ya, tapuasa aju. Ka tapuasa lom, ban ka tapuasa lom, ka susah lom Iblih. Ya, nyoe kiban cara singoh nyan meunyoe ka ipuasa, nyan preh eunteuk malam. Kiban cara inoe eunteuk malam, beu-ibloe mi dua boh bungkôh treuk. Nyan. Karena tapuasa ni kheun isah latih geutanyoe. Ka hék tapuasa, nyan treuk ka hana sép gizi nyan. Gunalah ie-ie mangat meudua macam ka. Ha. Padahai simacam ka jeuet takira, tapi guna meudua macam. Sayang teuh hanan tuboh tanyoe treuk takot sakét treuk. Macam di cerita, sakét treuk. Ha. Treuk uma na martabak ai pai, peugöt meudua boh boh manok mantong. Pakon? Karena geutanyoe untuk tapeukuat tuboh untuk ibadat. Ternyata watèe tajieb ie saboh glah ka troe lom. Nyan. Nyan teutap ikeureuja sabe. Watèe tabuka puasa ka ikeureuja lom, ipeugah lé Iblih, "Meunyoe droeneuh troe, wahai Nabi Yahya," Nabi Yahya bunoe? Ha. "Wahai Nabi Yahya, meunyoe droeneuh ka troe, nyan ka siap ulôn goda lom droeneuh. Ka siap lôn peubeu'e seumayang, lôn peubeu'e treuk lom ibadat-ibadat nyang laén. Teutapi meunyoe teungoh deuk, nyan hana siap lôn," kheun. Nyan ban Iblih. Qala Yahya, berkata Nabi Yahya alaihissalam, "La jarama anni la asyba'u ba'daha abadan." La jarama. Peue takheun la jarama? Tiada tempat. Hana watèe lôn untuk lôn troe setelahnya selama-lama. Nabi Yahya watèe geudeungoe nyan bak Iblih rupa jih goda gobnyan meunyoe gobnyan teungoh troe, sehingga dari uroe nyan hingga selama-lama hana geupeutroe-troe droe lé. Nyan Nabi. Ya, Nabi hana pernah troe. Padahai bukon hamba Allah Taala nyang mulia, tapi nabi-nabi nyan biasa deuk. Tanyoe siuroe dua uroe deuk ka susah teuh. Tapike hai peurumeuen kulé lé syara. Ha, siat hana droe ku ureueng gasien. Ka macam tu kan. Nyan seubeuna jih nyan isah lé jih nan. Si ka eu, hai, nyan keu gasien keuh, hai peurumeuen keuh. Watèe na péng, ijak ipeurumeuen teuh. Nah, tanyoe meunan sabe, watèe hana ipeurumeuen lé gob, tapeusalah gob. Nyan, watèe brat ipeurumeuen lé gob, pih tapeusalah gob cit. Padahai meunoe tanyoe. Meunyoe hana ipeurumeuen lé gob, hana le susah. Tinggai tapeutimang droe teuh, bèk susah droe teuh. Meunyoe ka ipeurumeuen lé gob, cit ka susah teuh, ka ilakèe mutang péng treuk. Ha. Soe nyang lakèe mutang péng bak tanyoe? Ureueng nyang tem peurumeuen tanyoe sabe dan nyang toe-toe ngon tanyoe. Si hana meuturi ngon ureueng, hana soe lakèe péng utang. Ha, nyan padahai meunyoe takira-kira, tacok nyang positif jih, meunyoe ureueng hana ipeurumeuen geutanyoe, nyan utang-utang hana bak geutanyoe, hana susah teuh. Tapi meunyoe ka le ngon teuh, cit ka na aju. Phôn lé gèt phôn, phôn lé gèt-gèt geutanyoe dudoe, hai na péng meu-200 ribèe peureulèe. Ha, kau. Tanyoe watèe hana ipeurumeuen tapeugah, hana ipeurumeuen ku. Nyan seubeuna jih, meunyoe ka tapeusalah-salah gob, nyan geutanyoe seubeuna jih godaan syaitan. Nyan. Watèe ka ipeurumeuen, ya peugabuk tanyoe sabe, ka meunan treuk. Ha, ijak sabe ureueng meunoe, ya peugabuk tanyoe sabe nyan. Nyan karena ka ipeurumeuen tanyoe. Nyan beutateupeue lé geutanyoe keutika ipeurumeuen hana seunang, keutika hana ipeurumeuen juga hana seunang, nyan adalah godaan syaitan. Ya, tanyoe watèe ka deuk hana soe peurumeuen, ka susah. Padahai nyang biasa deuk nyan para nabi. Ha, nyan Nabi Yahya hana peunah troe seujak geudeungoe ceurita-ceurita Iblih meunoe, meurumpok ngon Iblih langsong. Ha, tanyoe hana tameurumpok ngon Iblih. Ha. Qala Iblis, berkatalah Iblis. Ikheun lé Iblih. Nyan, berarti Iblih ngon Nabi Yahya peugah haba. Nyan, Iblih teutap hai patéh Nabi Yahya. Tidak sekali-kali sesungguhnya lôn ulôn naseuhat, ulôn naseuhat, kon ulôn naseuhat nyoe, ulôn sebut-sebut setelahnya seseorang selama-lama. Ha, ikheun lé Iblih. Setelah keujadian lôn ngon Nabi Yahya, hana ék lôn naseuhat ureueng meusidroe pih. Nyoe rupa jih Nabi Yahya keunong naseuhat sibeuna jih. Geutanyong bak Iblih, "Nyan peue kamé, Iblih?" "Nyoe adalah syahwat." "Man keupeue nyan?" Lôn bi syahwat nyoe keu ureuëng teuga pajoh makanan. Ka ibuka rahsia. Ka ibuka rahsia Iblih. Watée Iblih nyan meubuka rahsia, ikheun lé Iblih, "Nyoe lheueh nyoe, nyoe hana kupeugah-peugah lé bak gob. Meunyoe tanyong nyoe peue kumé, nyoe hana kupeugah-peugah lé." Takot iteupeue, bak iteupeue gob ka ijaga makanan. Nyan. Maka jih ulama ka geutuléh lam kitab, ka geubuka rahsia lé ulama. Geutuléh lam kitab lé ulama, rupa jih Iblih nyan ditôb rahsia, han ipeugah nyan syahwat. Meunyoe meurumpok keunoe nyoe, neumé sesuatu, nyan peue kamé Iblih, han ipeugah lé nyan. Pakon han ipeugah lé? Karena takot manusia nyoe hana ipajoh lé makanan treuk, han ék igoda lé manusia. Ya. Maka bermula ini fiman itu pada seseorang yang hana troe selama-lamanya, kecuali satu malam. Ha, ikheun lom, nyoe han ék lôn goda kecuali ureuëng nyang hana troe kecuali simalam tok. Ureuëng simalam tok nyang troe, nyan dipreh-preh goda lé Iblih. Apalagi geutanyoe troe sabe-sabe. Nyan. Maka bagaimana dengan seseorang yang tidak pernah lapar seumur hidupnya, kecuali satu malam tok ataupun simalam tok? Man kiban kheueh, sabe-sabe geutanyoe troe, sabe-sabe geutanyoe troe, bu siuroe lhée geuh jeuet kureueng. Nyan tapajoh lom makanan laén, nyan tajieb lom ié laén. Nyan meurumpok lom peue treuk bak jalan, ka lom, tamah lom. Nyan. Ureuëng nyang troe simalam mantong dipreh-preh lé Iblih untuk ya goda, apalagi ureuëng nyang sabe-sabe troe simalam lagée deuk geuh. Nah, simalam na deuk geuh watée hana soe bi sapeue. Nah, watée ka tilat masak bu, deuk geuh siat. Ha, nyan keuh nyan bahaya troe dipreh-preh geutanyoe lé Iblih. Jadi geutanyoe meunyoe troe, bahaya watée sakaratul maut. Karena Iblih ka biasa meungon ngon tanyoe. Ka biasa ijak rumoh tanyoe, jak goda tanyoe, ka biasa meurumpok ngon tanyoe, cit ka biasa meurumpok ngon ureuëng nyan. Meunyoe tanyoe ka biasa tapeugah haba, ka mangat tapeugah haba barang kajan. Maka watée sakaratul maut geutanyoe ka biasa iduek inan ipreh. Ha, yue cok, peue kheun, yue ucapkan Tuhan itu dua treuk. Sehingga geutanyoe, ya teuh han seulamat iman. Pakon? Karena Iblih ka biasa ijak rumoh tanyoe, ka itupat pintoe. Ka itupat pintoe, ka itupat jeundela, ka itupat sikin-sikin dapu dah kubah ka itupat pintoe. Nyan ban. Karena geutanyoe ngon teungoh Iblih karena troe teusabe. Summa yatma'u fil ibadah. Kemudian, bagaimana lom gemar untuk beribadah. Ureuëng-ureuëng nyang troe sabe-sabe dan hana pernah deuk nyan bagaimana geuhnyan gemar untuk beribadah. Sama dengan untuk ibadah beu. Ha. Nyan adalah saboh nasihat daripada Nabi Yahya yang pernah berbincang-bincang dengan Iblih. Rupa jih Iblih nyoe bekerja watée geutanyoe troe. Watée geutanyoe deuk hana bisa bekerja. Wa qala Sufyan rahimahullah, dan berkatalah lom Sufyan rahimahullahu taala. Ya, nyoe Sufyan Sauri. Al-ibadah hirfatun. Bermula ibadah itu suatu profesi. Ya, ibadah nyan saboh profesi tanyoe. Meunyoe kheun awai nyoe saboh job. Job nyan pekerjaan. Ibadah nyan saboh pekerjaan. Beda bagi ibadah nyan keu meukana sagai. Alah seumayang, alah ka taseumayang ka azan. Taeu gob seumayang, ka taseumayang. Kon, ibadah nyan adalah saboh pekerjaan nyang pokok bagi geutanyoe. Laén hana pokok seubeuna jih meunyoe tatanyong bak ulama. Meunyoe bu nyan cit untuk dunia tok. Hai lheueh maté donya, pane na tapajoh bu lom tanyoe. Tapi meunyoe ibadat dari donya hingga akhirat. Nyoe bak taduek mangat eunteuk na kipah angén lom kan. Nyoe ka siat sagai peureulée nyoe. Siat sagai peureulée. Watée ka meuninggai, keupeue deuh kipah angén lom. I hadiah kipah angén jak jok geutanyoe, keupeue deuh kipah angén. Ha, beda kheun péng-péng moto-moto, meukipah angén hana geupeu teulé. Maka jih ibadat nyoe adalah suatu pekerjaan yang sangat pokok bagi geutanyoe, pekerjaan rutin geutanyoe. Kon ibadat geutanyoe kan watée na watée seunggang mantong kon, watée laén keu seunggang. Nyan seubeuna jih meunan. Watée peugah haba nyan keu seunggang. Istilah jih peugah haba nyan siraja aju nah. Sedangkan ibadat nyoe pekerjaan nyang pokok geutanyoe, nyang peureulée taduek, nyang peureulée tapeuhabéh watée keunan. Maka jih meunyoe treb imum bak geuseumayang, hana peue-peue, cit pekerjaan pokok nyan. Tapi meunyoe tanyoe jeuet keu imum, bèk treb. Meuseu ka treb. Ha. Tanyoe meunoe, meunyoe ka treb that bak beuet, pajan habéh lé. Tapi ke kan pokok. Kan pokok tapike. Karena meunyoe tapike nyoe pekerjaan pokok, ada hana habéh-habéh jeuet. Meuseu tanyoe seumayang sidroe teuh tasujud, cukôp treb tasujud. Pakon sujud cukôp treb, tabaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi siblah-siblah geu. Ha, karena nyan perbuatan pokok. Nyang taingat keunan, karena perbuatan pokok. Tapi meunyoe tadaimum bèk. Nyoe tadaimum lhèe goe mantong. Han geubi trép-trép. Ha, sabeue na laén-laén tu, na masalah laén. Nyan. Kiban tapeugah, ibadat itu pekerjaan pokok nyang geukheun lé Sufyan Ats-Tsauri. Wa hanutuha al-khulwah, wa alatuha al-maja'ah. Bermula tokonya pekerjaan itu khaluet. Khaluet nyan bèk le that meuturi ngon ureueng, maksud jih. Kon khaluet-khaluet tok, bèk le that meuturi ngon ureueng. Bèk le tapeugah haba ngon ureueng. Bèk le taurusan ureueng, buet gob. Kemudian bèk le tapeugah keu hana gèt ata gob. Nyan seubeuna jih toko untuk pekerjaan meunoe. Meunyoe hana nyan hana toko tanyoe. Ka keuh geutanyoe pabrik keliling agai. Peue keudè keliling. Nah, geutanyoe lagèe keudè-keudè keliling tok hana toko untuk tamukat. Keudè jak-jak sagai. Pasar malam. Nah, seubeuna jih toko untuk tameukat ibadat nyan, kon tameukat, tapeubuet ibadat nyan adalah geutanyoe bèk pike keu gob nyang hana gèt-hana gèt. Bèk tameurusan keu gob, uma si jih ka meudeh, si nyoe ka meunoe, si jih ka ibloe bajèe barô, si jih ka ibloe moto barô. Nyan meunyoe brat that taurusan, hana meurumpok tanyoe tapeubuet droe teuh. Ha, keucuali ureueng-ureueng nyang peureulèe tabantu. Ha, nyan ibadat cit. Peureulèe tabantu ureueng laén kareuna ka musibah. Jeuet tajak u rumoh gob. Kemudian peureulèe, peue kheun, tabi naseuhat ureueng laén. Jeuet. Kon hana urusan ngon ureueng, hana peurumoh ureueng laén, bèk. Ha, meuseu gob ka banjir, ureueng nyoe taneuk bantu, jeuet. Kon alah ka banjir, tanyoe urusan seumayang droe teuh. Bèk. Ha. Nyoe maksud watèe geukheun hana peureumeun keu ureueng laén, hana peureumeun keu hana gèt ata gob. Teungoh tapeurbaiki droe teuh beugèt. Ha, nyan toko untuk taibadat. Dan bermula alatnya ibadat itu deuk. Rupa jih alat ibadat adalah deuk. Nyoe tanyoe tajak u blang alat cangkôi, nyoe tanyoe tajak u blang alat baja, bijèh untuk tameublang, meunyoe hana bijèh, hai timoh sapeue. Ha, alat untuk taibadat adalah bèk troe-troe geutanyoe lam udép. Meunyoe ka troe cit ka beu. Nya, nyan ka geupeugah lé ulama meunan. Makanan geutanyoe tapajoh ubé-bé hajat, kon ubé-bé mangat. Ha, ubé-bé hajat. Peue na pertanyaan? Dan tamulai lom. Pajoh laju makanan, istilah jih meunoe, meunyoe pajoh bu siuroe lhèe goe, tapajoh bu siuroe lhèe goe. Teutapi bak tapajoh bu nyan taingat nikmat Allah, teungoh pajoh bu na ibadat. Ha, nyan bèk habéh watèe. Meunan kan? Ha. Meunyoe teungoh taseumayang cit, ka taseumayang. Ha. Inoe kiban cara tapajoh bu nyan beujeuet keu ibadat. Pajoh bu nyan ingat keupada syukur nikmat Allah. Nyan nilai ibadat. Oh, tanyoe teungeut teuh. Éh nyan untuk ék tabeudoh untuk taibadat lom. Ha, nyan éh nyan jeuet keu ibadat. Oh, tarah bajèe, tagosok bajèe, tadèh bajèe. Nyan berarti tagosok bajèe nyan untuk mangat bak taibadat. Tapi bèk habéh watèe keunan sabe. Han buet ibadat nyan ka kon cit. Ha, habéh watèe gosok-gosok bajèe hana meurumpok jak beuet. Nyan hana cit. Ha, jadi, walaupun perbuatan dunia nyoe bèk bernilai duniawi, maka kasat untuk beribadah. Maka tetap na pahala untuk ibadat. Ha, nyan cara tanyoe bèk habéh watèe laén. Al-khamisatu, bermula yang kelima, itu bersungguh pada banyak makan, itu faqdul halawah ibadah. Itu hilang kemanisan ibadat. Ha, ka meuulang lom mata sot takira, pajoh makanan nyang le-le nyan gadôh maméh ibadat. Bak mangat ibadat ka gadôh pakon, karena tanyoe sabe-sabe teuingat keu makanan. Qala Abu Bakar As-Siddiq, berkatalah Abu Bakar As-Siddiq, nyang geukheun lé sahabat Nabi Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. "Ma syabi'tu mundzu aslamtu." Tidak aku kenyang selama aku Islam. Selama Abu Bakar tamong Islam, hana pernah droe meusigoe pih. Nya Abu Bakar. Ureueng Islam lawét nyoe beutroe-troe geuh nyan. Selama lôn beragama Islam, hana pernah lôn troe meusigoe. Padahai Abu Bakar Siddiq sidroe khalifah, sidroe raja. Sidroe khalifah, ureueng nyang paleng toe ngon Nabi, dan Abu Bakar Siddiq kon ureueng gasien, ureueng kaya. Tapi ék geutheun makanan, hana pernah merasa troe semenjak geuhnyan Islam. Ma Abu Bakar Siddiq Islam cit dari phon lahé geuh. Karena Abu Bakar Siddiq hana pernah geuhnyan agama laén. Dari phon laju geupatéh Nabi Muhammad. Ha, meunyoe Saidina Umar hana pernah geuhnyan kaum jahiliyah, geuhnyan jeuet keu kafé jameun. Dudoe baru tamong Islam. Nyang geupoh aneuk na. Ha, Saidina Umar na pernah. Tetapi Abu Bakar Siddiq sejak lahé geujak Islam. Han. Keupeue teuma lôn deuk-deuk lam udeb nyoe? Li ajida, supaya aku dapatkan akan mamèh ibadat. Supaya lôn nyang mangat lôn ibadat, meunyoe troh hana paih lôn ibadat. Ha, nyoe kan hana pajoh bu, hana troe. Ha, kan tu hana pajoh bu lé, pajoh bu hana peue. Tapi hana troe. Ha, hana troe-troe. Lagèe bunoe tapeugah, makan watèe ka deuk, piôh sigohlom troe. Watèe ka deuk baru tapajoh bu tanyoe. Ha, baru tapajoh makanan, piôh sigohlom troe. Ha. Ma meunyoe jok makanan lé gob jeuet, tapajoh aju, ubé kadar tapajoh. Ha, untuk tapeumulia gobnyan. Ha, bèk le-le cit tapajoh. Ha, kemudian, meunyoe dihadiah sesuatu lé gob nyang hana mungkin lé tapajoh, jeuet taseudeukah laén. Ha, meunyoe jok untuk makanan-makanan nyang jeuet taseudeukah keu gob. Ha, nyan maka jih makin dit tapajoh makanan, makin le watèe untuk tameuseudeukah. Meunyoe han sép-sép keudroe teuh hana meupeue jok keu gob. Keudroe teuh han sép, peue tajok keu jih meukeudroe teuh han sép. Kana le tapajoh keudroe teuh. Rabbi, wahai Tuhanku. Ha, geukheun lé Abu Bakar, "Wa ma rawitu mundzu aslamtu isytiyaqan ila liqa'i Rabbi." Wahai Tuhanku, geukheun, dan tiada aku merasa puas selama aku Islam. Puas nyan puas dahaga. Berarti selama Islam, Abu Bakar nyoe hana pernah troe ngon ie dan hana pernah troe ngon makanan. Ya, hana pernah lôn troe ngon ie selama lôn Islam hingga aku berjumpa dengan Allah Taala, hingga meninggai dunia. Sampai meninggai, ulama-ulama jameun hana pernah troe. Ha. Tanyoe taikot cit, ubé-bé taikot. Bèk sampai geutanyoe troe cit sabe-sabe. Ya, ulama jameun dari phon udeb geuh nyan hana pernah troe hingga meninggai dunia. Nyan Abu Bakar Siddiq, cerita Abu Bakar Siddiq. Hadhihi sifatul mukasyifina. Bermula ini itu sifat-sifat orang-orang yang telah toe ngon Allah Taala. Maka adalah Abu Bakar radhiyallahu anhu itu mukasyafan, itu ureueng nyang ka dibukakan hijab kepada Allah. Ureueng nyang turi Allah Taala, ureueng nyang toe that ngon Allah Taala, Abu Bakar. Nah, ureueng nyang toe-toe ngon Tuhan rupa jih ureueng nyang hana troe-troe. Geutanyoe nyang troe-troe nyoe ureueng jiôh ngon Tuhan rupa jih. Nah, beda pike bang ka troe berarti ka geupeumulia lé Allah tanyoe, sabab tanyoe geujok makanan dum troe teuh. Rupa jih meunyoe le troe, han toe ngon Tuhan. Ureueng nyang deuk-deuk nyang keu nyan ureueng nyang toe ngon Allah Taala. Nyan lagèe contoh Abu Bakar, ureueng toe ngon Allah Taala, ureueng deuk dum. Sabab di dunia nyoe cuma siat, dak deuk pih siat teuh. Dan kepadanya lom mengisyarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kheunnya Rasulullah, "Ma fadalakum Abu Bakar bi fadli saumin wala salatin." Tidak lebih akan kalian oleh Abu Bakar dengan kelebihan puasa dan salat. Dan hanya saja Abu Bakar itu, dan hanya saja. Ha, nyang geupeugah meunan. Han leubeh gata ngon Abu Bakar, walaupun gata cukup teuga taseumayang dan tapuasa. Tanyoe tapuasa sepanjang tahun, taseumayang sepanjang malam, tapi han leubeh geutanyoe bak Abu Bakar. Pakon? Karena Abu Bakar lam udeb geuh nyan hana pernah troe meusigoe pih. Nyan kelebihan. Geutanyoe seumayang tarawih, le taseumayang hai 20 rakaat. Aduh, na seumayang sunat lôn tapeugah. Ha, na taseumayang siuroe simalam, tapi le lah takheun. Taseumayang 100 rakaat siuroe simalam. Tetapi karena pruet geutanyoe troe, maka han sama cit ngon Abu Bakar. Ha, walaupun Abu Bakar saboh seumayang geuseumayang. Saboh geuseumayang lé Abu Bakar, 1000 boh seumayang geutanyoe hana harga. Ya, ke? Pakon? Karena gobnyan sering deuk, jareueng troe. Nah. Dan berkata Daraqutni, "Ahla ma takunul ibadah idzal tazaqa batni bi dhahri." Aku hias barang yang adalah ibadat apabila kosonglah pruet lôn, peugah. Apabila kosong pruet, gobnyan geupeugah geuhias untuk ibadat. Meunyoe ka kosong pruet, ka jeuet untuk ibadat. Nyang geukheun lé ulama yang bernama dengan Daraqutni. Nyoe kheun-kheun ulama mandum nyang tanyoe beuet nyoe. Ha, yang kelima. Yang keenam, sesungguhnya pada banyak makan itu bahaya jatuh dalam syubhat. Nyoe nyang ka parah lom. Le tapajoh makanan, bahaya akan tapajoh nyang syubhat dan wal haram, jatuh dalam makanan yang haram. Le tapajoh makanan, le tapajoh makanan, tajak bak ureuëng tapajoh makanan, tajak bak ureuëng jih tapajoh makanan. Nyoe cukôp le ka tapajoh-pajoh makanan, rata teumpat, rata gampông dum, rata keudè tapajoh makanan, takot-takot makanan geutanyoe pajoh adalah syubhat. Meunyoe le tapajoh, meunyoe dit tapajoh, dit syubhat. Tajak bak keudè nyoe pih tapiôh, tapajoh ubé-bé troe, eunteuk meurumpok mi tapiôh lom, tapajoh ubé-bé troe, eunteuk meurumpok ie jieb lom beuleu-leu, eunteuk na peue lom, eunteuk idéh, eunteuk pat-pat nyang buka keudè, pajoh mandum geutanyoe. Nyan, kadang-kadang eunteuk bak keudè-keudè, na keudè-keudè nyang toe ngon hareuem ataupun toe ngon syubhat. Nah, nyan payah tapeurati nyan. Watèe tapajoh makanan, kadang-kadang eungkôt bak warong-warong na nyang hana gleh. Tanyoe ka tapajoh tanyoe darah-darah dum. Hana taeu, teuma hana taeu, hana hareuem, syubhat idong. Ya, tetapi bak makanan bak saboh-saboh teumpat, watèe tajak u likot, kuto that. Kok ya tu. Maka jih meunyoe tanyoe na keudè-keudè nyan i likot beugleh. Dan geutanyoe harôh tapeugleh. Meunyoe na tameukat-meukat, boh tameukat-meukat bu, nyan eungkôt beugleh. Nyan. Sabab na seubagian keudè han peugleh eungkôt, karena gadôh mamèh. Keutika na darah bak eungkôt, watèe tacrôm tamah mamèh nyan. Tamah gèt lagot bu inan teuk. Maka jih na kadang-kadang hana ipeugleh. Kadang-kadang, tapi hana mandum meunan. Meunyoe geutanyoe na tameukat-meukat nyan beusuci, bèk sampai gob tabi makanan najih ataupun syubhat. Ha, peue meuseue na tapeugèt bu, nyan beusuci. Ha, beusuci, jaroe beuna darah. Ha, meunan cit eungkôt, meunan cit boh manok, meunyoe boh manok, meunyoe na meusilék èk bak sarok, nyan tarah. Meunyoe hana meusilék èk, hana wajéb rah. Ha, nyan tabloe boh manok, meuseue tameukat. Ha, saboh papeuen. Nyan keunan teuk nyang meusilék èk, nyan wajéb rah. Bèk sampai treuk, tapeuduek ju meusapat-sapat inan, lheueh nyan taphok, taphok, taphok ju, ro sarok-sarok meu-èk keunan u dalam. Maka eunteuk tanyoe tameukat, tapeupajoh gob ata hareuem. Ha, tabi gob makanan nyang hareuem. Maka jih tanyoe payah tapeurati nyoe. Ureueng meukat peureulèe beuet cit. Ureueng meukat peureulèe beuet, ureueng pajoh pih peureulèe beuet. Ya, ureueng beurangkapat geuduek peureulèe beuet, peureulèe geulakukan sesuatu nyang bèk menyalahi ngon agama. Ha, di rumoh sakét meunan cit treuk. Di rumoh sakét na meuseue na perawat-perawat nyan, meunyoe na darah inan, talap lé beugleh. Bah lheueh talap, barô plè ie. Bèk treuk darah inan, kana darah. Icok ju pel, ipel ju meusaboh rumoh sakét. Ka meusaboh nyan ka meunajih. Ha, nyan icok pel nyang kana nyan diculok lom lam kulah. Ha, ka kulah lom, tamah lom kulah. Lheueh nyan jeunela, jeunela kaca-kaca dum, ipel lom jeunela ngon pel nyan. Meunoe darah hana tapeusuci lé. Ha, maka meunajihlah meusaboh donya. Nyan meunyoe ka taeu, ka hanjeuet lé taseumayang inan. Teuma seulama gohlom taeu ka keuh jeuet laju taseumayang. Ha. Maka jih geutanyoe nyang keureuja di rumoh sakét, keureuja rumoh sikula, sikula meunan cit, nyan beutapeuratikan bèk sampai meunajih eunteuk meusaboh nyan. Meunan cit geutanyoe meukat nyan bak makanan-makanan nyan, wajéb tajaga bèk sampai tapeubloe najih keu gob. Nyan dosa teuh tanyoe. Péng na dosa teuh tanyoe. Ha. Nyang keu nyan. Nyoe meunyoe na itoh èk paéh noe, tacok ngon tisu tapinah lé. Nyan tadaplè ie hana talap lé bijeuet. Beugadôh ie nilai. Ha. Keu nyan bahaya. Mandum peureulèe agama. Geutanyoe duek rumoh peureulèe agama. Ureueng jak, ureueng agam jak mita raseuki peureulèe agama. Tapajoh bu beurangkapat, ureueng meukat peureulèe agama, ureueng pajoh peureulèe agama. Ha, kan geupajoh-pajoh aju bu kan, bukan? Ni na peureulèe agama geudong-geudong kutok, ni na geudong kutok, ureueng gasoe peureulèe agama. Mandum peureulèe agama, dari phon lahé hingga maté teuh peureulèe keu agama. Ha. Ha, nyak suci makanan geutanyoe. Li'annal halala la ya'tika illa qutan. Karena halal tidak akan datang halal kecuali makanan pokok. Nyang le haleue makanan pokok. Nyang le haleue tanyoe pajoh uroe nyoe makanan pokok. Breueh hanya meunyoe tapajoh bu tok nyan le haleue tanyoe. Meunyoe ka tatamah eungkôt, ka tatamah peue laén, nyan ka meungandung syubhat dum treuk. Ha, man tapajoh, tapajoh bèk le that. Ha, ban tapajoh eungkôt bak barong, keuh hana tateupeue treuk. Peu kheueh na gleh hana gleh. Mi hana tapajoh, ka pasti haleue, breueh. Jadi nyang haleue-haleue rupa jih makanan pokok tok. Mi ka tatamah ata laén, ka tatamah kueh-kueh bak keudè dum, ka le-le that, nyan ka ditakutkan jatuh kepada yang haram-haram. Ha. Masih geuh-geuh ka hawa teuh lé, ya. Watèe ka na keudè-keudè baru-baru ka hawa tajak duek inan. Padahai meunyoe tapeugèt i rumoh leubeh hemat dan leubeh Leubeh suci kan. Ha. Keu bèk le-le that ka taduek, bèk le-le that taduek. Bèk sabe-sabe tajak duek. Walaqad rawaina, dan sungguh telah kami rawi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi berkata, ianya Nabi Rasulullah berkata dalam sebuah hadis, "Innal halala la ya'tika illa qutan." Sesungguhnya makanan halal tidak datang kecuali akan qut. Makanan haleue nyang kebanyakan jih adalah makanan pokok. Nyan breueh meunyoe tapajoh bu tok, nyan le makanan pokok deh. Bukan, le haleue deh nyoe. Angka nyan, bahai tapajoh. Hana kuah kan? Hana kuah, hana boh limeng, hana masam, hana masin, teupeu-teupeu hana. Jadi hana ureueng kheun, hana masam, hana masin. Nyan, jadi makanan nyang haleue adalah makanan pokok. Na cara lé untuk mangat makanan? Watèe deuk. Mangat makanan watèe deuk sebenarnya jih. Meunyoe sering deuk watèe tapajoh dak bu tok pih mangat. Maka jih na ulama kheun geupeugah kan, ilôn, peue kheun, makanan akan lôn rasa mangat bandum watèe deuk peugah. Watèe geutanyoe deuk makanan akan meurasa mandum mangat. Maka jih rupa jih mangat hana mangat makanan nyang keu sikhan, sijeungkai sagai. Nyan sijeungkai sagai mangat makanan. Beuh tapajoh uroe nyoe boh drien, oh na mangat. Sijeungkai tok. Pakon si hawa gara-gara sijeungkai nyan. Han. Meunan cit tapajoh mi-mi nyoe jih dum makanan macam-macam dum, sijeungkai sagai mangat. Keu manfaat hana teuntèe. Ha, uroe nyoe mangat bak babah, hana teuntèe teuh lam pruet teuk mangat lom, hana teuntèe mangat. Ha. Ma meunyoe makanan pokok nyan ka le haleue. Wal haram ya'tika juzafan jurafan. Nyan. Sedangkan makanan haram akan datang kepadamu adalah corak-corak makanan. Segala corak-corak makanan nyan akan trok geutanyoe, nyan keuh nyan makanan hareuem dum nyan. Takot dum meunan, ha? Nyan. Nyan, maka jih dak haiek tatheun mandum, beutatheun bacut. Bèk le that nyang syubhat-syubhat. Ha, nyan nyang keenam. Yang ketujuh, sesungguhnya makan yang banyak itu akan berbimbang hati dan badan untuk menghasilkan makanan pada satu kali dan untuk menyiap-nyiapkan makanan pada kali yang kedua. Kemudian berbimbang lom makannya makanan pada kali yang ketiga. Tanyoe ingin tapajoh mangat sabe-sabe, tapajoh troe sabe-sabe. Yang pertama, até geutanyoe singoh ho lom tajak tamita. Kemudian badan geutanyoe payah tagrak tajak keunan tamita untuk menghasilkan makanan. Lheueh nyan, lheueh tahasilkan makanan, hanjeuet tapajoh laju meunyoe padé meunan ataupun meunyoe eungkôt meunan, payah tapeusiap lom. Tatagun, ha, meunyoe sie cit, le that payah tapeugleh. Ha. Kemudian ka berbimbang lom ngon pajoh. Jadi meunyoe tanyoe galak teuh le that tapajoh makanan, nyan berarti lhèe boh hék. Yang pertama hék badan bak tamita, yang kedua hék untuk tapeusiap, yang ketiga hék untuk tapajoh. Yang keupeuet hék lom bak tamita patoh. Nyan hana geutuléh lé nyoe. Hék lom patoh untuk. Meunyoe dit makanan, dit payah toh. Nyan ié tanyoe macam ié tajép, siat sakét ié teuh, ho nyan siat sakét ié teuh. Ha, ka sibuk bak tatoh-toh, pakon, kana le that tapajoh makanan. Kemudian dengan menyelesaikan daripadanya makanan, habéh lé watèe, dan untuk membersihkan makanan lam pruet nyoe habéh lé watèe. Nyan bahaya le tapajoh makanan. Padum boh ka? Yang pertama, tuboh geutanyoe hék bak tamita. Yang kedua, tatagun ka hék. Yang keulhèe bak tapajoh. Yang keupeuet, menyelamatkan diri daripada makanan ka hék lom bak tapeuseulamat droe teuh. Ka leubeh kolesterol, ka leubeh darah. Ha, ka darah tinggi. Nyan ka hék teuh lom. Nyan kana le tapajoh makanan. Yang kelima, nampak daripada makanan penyakit pada badan, bahkan beberapa penyakit di dunia lom sigoe treuk. Kon penyakit akhirat mantong le makanan, penyakit dunia lom le makanan. Le tapajoh penyedap, maka makin brat sakét teuh. Karena kadar yang dimiliki lé makanan-makanan tanyoe pajoh dum nyan kan, le that kadar masin dum, sehingga keunoe keunan kan tinggi darah pajoh makanan dum. Kadar masin leubeh brat makanan-makanan peubloe keudè. Tapajoh pakon kadar masin leubeh brat, karena nyang mangat lé tapajoh. Ha, peue-peue tapajoh i keudè, ilakèe lom, ilakèe lom, karena kadar masin leubeh brat. Nyan meunyoe taeu bak plôk makanan, ituléh laju kadar sira leubeh le. Ha, kadar sira nyan, kadar garam leubeh le daripada makanan taboh sira i rumoh. Ha, maka jih timbul peunyakét geupeugah. Ha, nyan kon dokto peugah nyoe, ulama ka geupeugah. Peunyakét badan. Dan sungguh berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aslul kulli da'in bardatun, yakni at-tukhamatu." Nukhamatu, tukhamatu. Asal-asal tiap-tiap penyakit itu baradah. Peue makna baradah? Baradah adalah makan minum. Le tapajoh makanan nyang keu nyan le that penyakit. Wa aslu kulli da'in al-azmanu. Peue lom saboh treuk? Asal-asal tiap-tiap penyakit itu azmanu. Ka tuha teuh. Tuha teuh bagah keuneuk peunyakét. Yakni ju' wal himyah. Nyan. Ka salah bacut tangoe. Da'in peue dawa'in. Dawa'in nyang keudua. Ha, dawa'in, salah tulisan bacut noe, inoe. Azmanu, yakni menahan lapar, ka beutôi. Tiga tu, asal-asal tiap-tiap penyakit itu banyak makan, dan asal-asal tiap-tiap obat itu tahan lapar. Ya, tahan lapar nyan jeuet keu ubat. Maka jih meunyoe le tapuasa le sehat teuh. Yakni ju' wal himyah. Makna daripada azmah adalah ju', menahan diri dan menegah diri daripada nyang hana gét. Walaupun le that tapajoh ubat doktor, nyan han jeuet keu ubat meunyoe hana tapantang. Nyang keu pantang adalah asal daripada kesembuhan. Geutanyoe na kudé, nyan hana peue tajak jeuet ubat tikai. Meunyoe mantong tapajoh eungkôt udeueng, keureupuk mulieng, nyan teutap sama mantong. Hana tapantang. Hana peue tajak pantang, maksud geutanyoe darah tinggi. Ijok ubat darah tinggi, tapi geutanyoe ié kupi siuroe lhèe goe tajieb. Nyan han gadôh darah tinggi. Ha, boi item masin lom. Si kaméng. Jadi geupeugah lé Nabi, ubat sesuatu adalah pantang dan beupeudeuk droe. Doktor iyue peudeuk droe cit watèe icok darah, nyan jeuet keu ubat. Iyue puasa. Doktor iyue peudeuk droe meunyoe neuoperasi gob. Ha, nyan berarti jeuet keu ubat. Peudeuk droe nyan ataupun puasa nyan jeuet keu ubat mandum-mandum. Bahkan Nabi ka lheueh geupeugah. Ha, ma meunyoe le that tarot makanan, le that peue-peue nyang na tapajoh laju, payah takheun rot. Hai, payah takheun rot, karena geupajoh mandum. Le that tapajoh laju, bu ka lheueh meunoe, ka lheueh bu meurumpok mi, ka mi lom, meurumpok martabak, martabak lom. Ha, meurumpok ie, ie lom, tamah-tamah ju lom. Nyan hana treb geutanyoe sakét lambung teuh. Sakét mah, sakét lambung, sakét kolesterol, nyan macam darah tinggi, mandum-mandum makanan. Ha, langsung jipeugah lé doktor, nyoe nyang bèk neujieb kupi lé kheun. Ha, pakon, karena ka tinggi darah. Nyan adalah salah satu daripada untuk geutanyoe terhindar daripada berbagai macam penyakit, theun-theun makanan. Ya, peue na pertanyaan lom? Nyoe ka seb nyoe lé nyoe. Ha, ka seb nyoe lé teuntang nyoe bèk panyang that. Jadi kesimpulan jih, bahaya pajoh makanan nyang ka muphom bak geutanyoe, nyang pertama beu ibadat, nyang keudua le peunyakit badan lom tiga treuk. Dan le habéh watèe. Habéh watèe bak tamita, habéh watèe bak tagun, habéh watèe bak tatoh lom tiga treuk. Ha, meunyoe geutanyoe teuga tatheun makanan, maka geupeugah lé Nabi, nyan adalah pangkal daripada obat segala penyakit. Ha, wallahu alam bisawab. Tapeugah masalah kelebihan Rajab bacut. Ha, nyoe ka habéh masalah kitab. Tapeugah masalah kelebihan Rajab. Bahwasanya pakon leubeh that Rajab, karena Nabi Rasulullah na pernah bersabda, Rajab syahri, bukan? Rajab syahrullah, wa Sya'ban syahri, wa Ramadan syahrul ummati. Ha, nyan ka biasa neudeungoe kadang, jeuet keu bahan ulangan lom. Rajab adalah buleuen Allah Taala. Buleuen nyang geusayang lé Allah Taala, nyan keuh Rajab. Kemudian Sya'ban adalah buleuen nyang geusayang lé Nabi. Buleuen lôn geupeugah lé Nabi. Ramadan adalah buleuen keupada umat lôn. Ha, pakon kheun buleuen umat lôn? Le that alasan. Karena umat Nabi Muhammad bak buleuen Ramadan nyan cukup le geubi keulebihan. Dan beutateupeue umat-umat awai hana lagèe tanyoe. buleuen Ramadhan nyan hana bak Nabi awai, hana lagée tanyoe. Meunyoe tanyoe buleuen Ramadhan na Lailatul Qadar. Umat awai hana lagée malam Qadar tanyoe. Hana 1000 bulan nyan hana tanyan. Kemudian, meunyoe umat awai beda ngon umat tanyoe, meunyoe puasa umat awai kadang-kadang siuroe dan malam, uroe dan malam puasa. Meunyoe umat Nabi Muhammad, uroe tok hana malam. Jadi, geupeugah teuk Ramadhan nyoe adalah buleuen umat Muhammad. Beda ngon ureuëng awai puasa. Kan. Meunyoe Nabi Musa na pernah geupuasa gobnyan sithon, oh, sibuleuen. Sibuleuen puasa. Sibuleuen Nabi Musa untuk berpuasa. Ha, na pernah. Na pernah lagée nyan syariat Nabi Musa. Bahkan meunyoe na umat-umat awai, lagée contoh Nabi Musa, bateue puasa meunyoe geumeuseugoe. Meunyoe geumeuseugoe, bateue puasa. Umat Nabi Muhammad hana bateue, tapi meunyoe lheueh luho meukruh. Nyan. Nyan, jadi, buleuen Ramadhan nyoe khusus umat Muhammad, hana umat-umat awai, maka jih geukheun Ramadhan nyoe umat lôn, na buleuen umat lôn. Ka, kembali lom kepada buleuen Rajab. Nyoe tajelaskan buleuen Rajab. Peue makna buleuen Rajab? Ya, na makna geuboh makna lé ulama Rajab nyan adalah rahmat, jim nyan adalah jurmun, mim nyan adalah na geuboh makna maghfirah. Barakah, kon maghfirah, barakah. Jadi jurmun nyan dosa. Sigohlom dosa na rahmat, bak teungoh iduek dosa. Nyang keutiga diduek deungon barakah. Meunyoe bak teungoh dosa dua boh beureukat, maka mantong tinggai beureukat. Maka dosa nyan dipiret lé keubaikan, dipeugadôh lé keubaikan. Ha. Maka jih keubaikan bak buleuen Rajab nyoe meuganda-ganda daripada bak buleuen-buleuen nyang laén. Nyoe na riwayat, walaupun nyoe na hadis dhaif, walaupun na hadis-hadis nyang kuat, walaupun na hadis-hadis nyang hasan. Meunyoe tapeubuet amalan pada buleuen Rajab, saboh tapeubuet 100 geubalah. Meunyoe bak buleuen Syakban, saboh tapeubuet 1000 geubalah. Meunyoe bak buleuen Ramadhan, saboh tapeubuet 7000 balasan. Nyan na hadis meunan. Dan na hadis nyang laén-laén lom. Nyan. Nyoe saboh tapeubuet amalan 100 balasan. Meunyoe bak buleuen nyoe geutanyoe ka mulai beu-o, nyan hana cuba bak buleuen Syakban, nyan juga akan beu-o. Man bak buleuen Syakban tapeubuet droe teuh, nyan Ramadhan paléng-paléng yakin bacut sagai. Bacut sagai, meudua malam sagai taraweh nyan payah dong luwa ureuëng. Malam keulhèe, malam keupeue sampai malam 17 tinggai teungku imum ngon kubileue. Bahkan kana seumangat that lé phon, kana bai tamong buleuen Ramadhan. Tapi hana item seumangat geutanyoe meunyoe bak buleuen Rajab nyoe hana seumangat. Buleuen Rajab hana tataubat, buleuen Rajab geutanyoe hana taibadat seucara beusungguh-sungguh, nyan bak buleuen Syakban hana cara cit nyan. Cit ka meunan droe cit ka keuheundak lé Allah. Ha, istilah jih meunoe, meunyoe kon watée gasien meuseudeukah, watée kaya hana peue jak meuseudeukah. Nyan hana. Pane na hanjeuet tameuseudeukah, pakon gasien teuh. Nyan adak kaya, han tem cit. Ha, nyan meunan teuk. Meunyoe hana tajok nyang dit, ata le leubeh lom han tajok. Ha, ka meunan teuk peugah, na meunan cit peugah. Memang ka meunan geupeugah lé Allah Taala. Meunyoe ata bacut-bacut nyoe han tatem peubuet, nyan ata brat hana peue cuba aju. Nyoe keuneuk ibadat beuyakin. Peue ibadat beuyakin? Keuneuk jak u haji sigoe jak keu ibadat beuyakin. Man seumayang leuhô hana. Hai seumayang leuhô nyan bèk lé, hawa jak u haji. Nyan hana peue mita jak u haji taibadat beuyakin, trok u haji, trok udeh ka yakin cit, tapeususah gob cit trok. Kana trok u haji ka peususah gob geuh nyan. Ha, trok u haji ka peugah-peugah gob. Na nyang geupeugah keu ureueng inong droe geuh. Lam moto peugah keu ureueng inong, kana i gampông nyang buet. Jadi, maka jih sigohlom tajak u haji sebenarnya payah tataubat lé, payah manoe-manoe taubat lé, bèk roh meupeubuet nyang hana gèt atai inoe roh tamé keudeh. Ha, jadi, meunyoe ata uroe nyoe geutanyoe hana tapeubuet ata nyang sanggob, meuseu ata gèt-gèt, nyan bèk coba-coba ata nyang brat nyan hana meurumpok peubuet. Ya, hana cara aju. Nyan tu ikhlas cit meunan. Meunyoe han ikhlas, teutap han peuikhlas lé Allah Taala. Beda tajak sikula. Meunyoe tajak sikula, jeuet meunyoe na meuturi ngon ibu guru, neupeuikhlas aju. Peuék ju glah kheun. Ha, peululôh ju deh, peululôh ju kana meuturi. Ibu guru nampi syara tu. Ha, geupeululôh. Tapi Allah Taala teutap hana geupeululôh. Meunyoe memang tanyoe hana lulôh, hana lulôh cit. Meunyoe bak buleuen Rajab nyoe ka beu-o, nyan buleuen Syakban beu-o, buleuen Ramadhan beu-o cit. Lagèe-lagèe haba bunoe, 5 malam lagèe ramé ureueng, di nyan ka tinggai meulasah. Ka. Nyan berarti bak buleuen Rajab nyoe beutayakin. Nyang peurtama beutayakin bak buleuen Rajab, ibadat lé seucara umum tapeugah, nyang keudua adalah berpuasa. Padum uroe tapuasa, man sibuleuen sunat. Karena nyoe buleuen hareuem. Geupeugah lam hadis, puasa nyang paleng gèt adalah bak buleuen-buleuen hareuem, teumasok buleuen Rajab. Nah, cukup le balasan. Buleuen hareuem adalah hareuem muprang, hana muprang-prang bak buleuen nyoe. Dan meunyoe tapoh gob bak buleuen nyoe, nyoe bayeue jih teutap brat, beda ngon tapoh gob bak buleuen laén, karena terhormat buleuen Rajab. Nah. Nyoe padum ka uroe nyoe? Ka 10. Nah, nyoe ka jeuet treuk meunyoe han ék puasa tiep-tiep uroe, puasa bak awai 3 uroe, puasa bak teungoh 3 uroe, puasa bak akhé 3 uroe. Bak awai sa dua lhèe ka lewat, kemudian bak teungoh treuk 13, 14, 15, kemudian bak terakhir treuk 28, 29, 30. Nyan meunyoe na 30 uroe buleuen. Meunyoe hana 30 uroe buleuen, 27 dah mulai, 27, 28, 29, 30. Nyan teuk baru teuk bak buleuen Syakban. Ha. Nyan meunyoe han ék ban sibuleuen beu ék 3 uroe. Ha. 3 uroe, 3 uroe, 3 uroe, 9 uroe lah. Oh na ka trok. Buleuen hareuem. Keulebihan buleuen Rajab lom, ya, keulebihan buleuen Rajab lom, bak buleuen Rajab nyoe na peristiwa Isra Mi'raj jameun. Ya, Nabi na pernah neupeurintahkan lé Allah Taala untuk ék keudeh u langét untuk cok seumbahyang. Nyan peristiwa Isra Mi'raj. Nyoe payah tapeugah dan payah tateupeue lé geutanyoe, tapeugah bak-bak aneuk tanyoe. Kiban sejarah bismillah, bukan seumbahyang nyan. Sejarah seumbahyang, bak thon nyan Rasulullah meuninggai dua droe ureueng. Nyang peurtama meuninggai peurumoh geuh nyang geubantu gobnyan sabe-sabe lam dakwah, yaitu Siti Khadijah. Nyang keudua meuninggai paman Abu Thalib. Bak thon nyan Rasulullah meuninggai dua droe ureueng nyang paleng geusayang, yaitu Khadijah nyang bantu Nabi. Nyan Khadijah geubantu Nabi, kan geubantu-bantu mantong, abéh harta mandum untuk memperjuangkan agama Islam. Karena Khadijah ureueng paleng kaya. Ureueng paleng kaya Khadijah, 2/3 harta kota Mekah nyan ata Khadijah mandum. Oh, ya, kota Mekah. Nyan, kekayaan geuh nyan kon na moto beko dua boh. Ubena kekayaan kota Mekah, 2/3 ata Khadijah, 1/3 ata gob ramé-ramé. Berarti meunyoe na kekayaan 10 juta, 6 juta ata Khadijah, leubeh lom. Laén ata gob, laén ata ramé-ramé, nyan sidroe geuh. Nyan ban kaya Khadijah. Tapi geujok dana keu Rasulullah untuk memperjuangkan agama Islam mandum. Hana lé, abéh, kosong. Meusineuk hana tinggai lé. Hana tinggai meusikrek. Na sikrek tinggai gleueng. Tingat, nyoe gleueng nyoe keupeue? Hai, enteuk Nabi tapeukawen sinyak deuh, meunyoe rayeuk. Man dalam takdir Allah Taala, aneuk Nabi hana nyang rayeuk, nyang agam payah peukawen. Nyang inong na nyang meurumpok meunikah. Aneuk-aneuk Nabi nyang ubit-ubit teutap nyang agam mandum-mandum meuninggai rhom masa ubit-ubit. Ha. Geuneuk tinggai sikrek gleueng geupeugah lam sejarah untuk kadang pi aneuk tanyoe singoh jeuet tapeukawen keu jeulamé, meunan lah meunyoe ureueng Aceh keu meunan kheun tatinggai bacut. Tetapi gleueng-gleueng nyan habéh dudoe, hana lé, kosong. Jadi meuninggai Khadijah, habéh mandum harta untuk memperjuangkan agama, nyan ban seudeh that Nabi Muhammad bak thon nyan, seudeh geuh. Ingat geuh, sabab memang geupeurjuangkan sabe. Nyang keudua, Abu Thalib. Abu Thalib nyoe adalah ureueng nyang tulông Nabi dari phon hingga sampai meuninggai geuh. Cukup le ureueng-ureueng kafé trok u rumoh dum untuk icok Nabi Muhammad. Na nyang lakée poh, na nyang lakée peulara lé awaknyan, na nyang han ék pike lé. Dudoe beungéh geuh that. Kiban beungéh geuh that Abu Thalib. Droeneuh na aneuk keumuen geuh, neuh Muhammad. Kamoe na aneuk cit empat oh. Nyang ganteng, nyang lagak, kan Nabi Muhammad ganteng that. Lôn jok keudroe neuh aneuk kamoe nyoe. Neupeulara, geulantoe aneuk keumuen lôn, geulantoe aneuk keumuen droeneuh. Neupeulara, neubi bu. Man aneuk keumuen lôn Muhammad, neujok kamoe. Keupeue jok keu droe geuh? Nyan kamoe poh maté. Nyan kheun. Aneuk keumuen lôn kujok keu kah, kapoh maté. Aneuk kah kapeulara bak lôn. Nyan beungéh that Abu Thalib. Lheueh beungéh nyan, nyan mandum-mandum laju peue mantong nyang ka lakée lé awak kah nyoe hana kupatéh lé. Nyan ka geugleueng gaki. Masa aneuk keumuen lôn ilakée poh maté, aneuk awaknyan jipeulara bak lôn. Ka beungéh teuh. Ha, lheueh nyan geubela Nabi Muhammad habéh-habésan. Geutanyong bak Rasulullah, "Nyoe Muhammad, cukup ramé ka trok ureueng sampai na pernah ureueng lakée poh. Kiban bak droeneuh?" "Lôn, wahai Abu Thalib, meunyoe icok bumoe, meunyoe icok buleuen ipeuduek blah uyeue lôn, icok mata uroe ipeuduek blah uneuen lôn, mata uroe Kon ipeuduek kèh apui ateueh jaroe, mata uroe ipeuduek. Untuk bèk lôn peugah agama Islam nyoe, nyoe hana lôn patéh kheun. Nyan barô ék seumangat Abu Thalib, "Wahai aneuk keumuen lôn Muhammad, nyoe silahkan neupeujuangkan agama droeneuh nyang neuyakin lé droeneuh dan lôn siap kubela habéh-habésan," kheun. Ya, nyang keunyan ureueng nyang bela Nabi Muhammad habéh-habésan bak watèe nyan meuninggai dunia, yaitu pada thôn nyan. Nyang geuboh nan deungon thôn nyan adalah tahun nyang sedih ataupun tahun huzni, tahun kesedihan. Karena Nabi Muhammad sedih geuh sabe-sabe bak geuingat keudua droe ureueng nyan, maka Allah Taala ingin geuhibur Nabi Muhammad untuk jak meurumpok ngon Allah. Nya, peristiwa Isra Mi'raj. Meunoe jih. Nabi Muhammad ka brat that ingat keu Khadijah ngon keu Abu Thalib. Maka Allah Taala ingin geuhnyan bèk teuingat ho laén Nabi Muhammad, beuteuingat keu Allah sabe. Nyan na meutuléh kan. Nyang paleng cemburu Allah Taala. Meunyoe cemburu bak manusia hana gèt. Na nyang gèt, na nyang hana gèt. Tapi cemburu bak Allah Taala gèt. Allah Taala cemburu peugah. Kiban cemburu? Masa neuingat-ingat soe laén hana neuingat keu lôn? Maka jih meunyoe tanyoe taingat-ingat soe laén, nyan Allah Taala geupoh teuh, geudeuet teuh. Gadôh ingat keu hareuta, hana ka ingat keu lôn. Gadôh ka pike keu peue laén, hana ka ingat keu ibadat. Meunyoe tanyoe teuingat keu laén, hana teuingat keu Allah, Allah Taala cemburu geuh. Nyan geusiksa teuh uroe kiamat singoh. Hana teuingat-ingat soe laén. Nah, Allah Taala karena cemburu keu Nabi Muhammad, Nabi Muhammad bèk teuingat-ingat keu peurumoh, bèk teuingat-ingat keu apa, ingat keu lôn. Maka geucok Nabi Muhammad untuk Isra Mi'raj. Berjalanlah Nabi Muhammad daripada kota Makkah ke Baitul Maqdis, u Palestina. Dalam satu kejap, dari Palestina menuju keudeh u langét ketujoh, Sidratul Muntaha, Rafraf, dan sampai trok keudeh u ateueh. Han. Bak watèe nyan, cukup le kejadian-kejadian nyang jeuet tacok kepada pelajaran. Na limong boh teumpat geupiôh Nabi Muhammad, nyan menandakan peue mantong buet geutanyoe di donya nyoe limong boh watèe bèk tuwoe. Nyan limong boh teumpat na pernah geupiôh di dalam perjalanan nyan. Kemudian dalam perjalanan tersebut, Nabi Muhammad geuseumayang dengan para rasul dan para nabi-nabi awai di Baitul Maqdis. Dan Nabi Muhammad menjadi imum. Nyang keubukti Nabi Muhammad adalah pemimpin seluruh para nabi. Dan sampai trok keudeh u langét dengan malaikat Jibril. Dan trok di bawah langét ketujoh, malaikat Jibril ka tinggai ubé tulo trok. Ka ubeuet. Maka geupeusan, "Ya Rasulullah, wahai Muhammad, ilôn ka 'oh noe jatah lôn jak, han mungken lôn jak u ateueh lé. Nyoe droeneuh Muhammad sanggob neujak u ateueh." Jibril hana sanggob lé geutheun. Nyan ban berarti meunyoe ka leupah langét ketujoh nyoe, nyoe han ék theun barangkasoe ureueng. Maka Jibril 'oh langét ketujoh tok. Maka Nabi Muhammad trok bak Sidratul Muntaha. Geuteurimong seumayang, singkat cerita, geuteurimong seumayang siuroe simalam 50 watèe. Nyan Nabi Muhammad hana geubantah-bantah dan hana lakèe-lakèe kureueng. Nyan. Kiban teuma perjumpaan Allah dengan Nabi Muhammad? Allah Taala kon di langét, Nabi Muhammad nyang i langét. Nyan bèk teuk tadeungoe cerita Isra Mi'raj ada peugah Tuhan i langét. Kon, Tuhan kon i langét. Ha, kon meunan. Nabi Muhammad berada bak saboh teumpat di Sidratul Muntaha, di Rafraf ataupun di ateueh langét ketujoh, sedangkan Allah Taala tidak bertempat. Contoh, geutanyoe na pernah ta-eu ureueng bak TV. Tanyoe inoe taduek, tapi ureueng bak TV nyan inoe duek? Kon. Geutanyoe na pernah ta-ék u ateueh glé, tapi teungoh ta-ék ateueh glé, ta-eu kapai laôt teungoh ijak lam laôt. Ta-eu bot teungoh ijak lam laôt. Bot nyan nyoe i glé? Kon. Maka meunan keuh perbandingan. Jeuet Nabi Muhammad berada di langit, tetapi Allah Taala kon di langit, kon bertempat pada saboh tempat. Teuma Allah Taala neubuka hijab, neubuka tutupan ketika Nabi Muhammad berada di langit. Nah, 50 watèe seumayang geuteurimong. Ka. Treunlah Nabi Muhammad bak langét keunam meurumpok deungon Nabi peue? Nabi Musa. Phon ngon Nabi peue? Langét keunam meurumpok ngon Nabi peue? Nabi Ibrahim na, Nabi Musa pih na. Ha, peue langét keutujôh Nabi Ibrahim? Phon meurumpok ngon Nabi Ibrahim lé. Ha. Watèe meurumpok ngon Nabi Ibrahim, geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Wahai Muhammad," cucoe geuh, tapi keu Nabi Muhammad kan keuturonan geuh. Peue nyang geujok lé Allah Taala? Hai na geujok lé Allah Taala seumayang 50 watèe, oh, gèt, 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 kan. Nyoe pat na hadiah laén keu droeneuh. Peugah bak umat gata, bak kayèe syeuruga beu le jitanom lam syeuruga. Sibak bak kayèe, sigoe tanom habéh-habéh boh kheun. Beu teuma bak kayèe syeuruga? Baca, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Nyan sigoe tabaca subhanallah, sibak bak kayèe lam syeuruga. Nyan geuhadiah lé Nabi Ibrahim keu Nabi Muhammad. Sehingga dalam seumayang pakon na baca salawat kepada Nabi Ibrahim, kan, ya? Wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa ala ali Ibrahim. Pakon salawat nyoe dalam seumayang keu Nabi Ibrahim? Karena Nabi Ibrahim na jasa geuh nyan. Watèe Nabi Muhammad geucok seumayang, na geuhadiah peulaén. Sehingga lam seumayang na salawat keu Nabi Ibrahim sampai uroe nyoe. Ya. Tapi meurumpok ngon Nabi Musa, ha, nyoe Nabi Musa nyoe kalamullah. Kalamullah nyoe ureueng le peugah haba. Ha, kon peugah haba nyang hana gèt, peugah haba nyang gèt-gèt. Ha, geunasihat Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, meunyoe seumayang siuroe simalam 50 boh watèe, umat lôn mantong han ék peubuet. Umat lôn saboh watèe tok seumayang. Ramé hana peubuet," kheun. "Umat droeneuh ubit-ubit, dan umat droeneuh umu 60 thon, umat lôn 1000 thon sapo. Meunyoe seumayang 50 boh watèe, nyoe han ék peubuet." Ha. Takot han ék peubuet peugah. Teuma lakèe kureueng, lakèe kureueng dan lakèe kureueng. Umat lôn mantong saboh watèe. Lheueh lakèe-lakèe kureueng, lakèe kureueng nyan tinggai limong treuk. Nya, tinggai limong treuk nyan pih geuyue lakèe kureueng lom. Tapi hana geulakèe kureueng lé nyan. Bèk treuk cerita oh nan di, treuk hana ada seumayang lé lakèe kureueng tiga treuk. Peugah bak Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, nyan pih limong boh watèe mantong le cit, umat lôn mantong saboh watèe." Maka Nabi Muhammad hana lé lakèe kureueng, karena geuingat meunoe, hikmah jih meunoe. Meunyoe sigoe kureueng limong, berarti meunyoe geujak sigoe treuk, enteuk takot kureueng mandum. Tapi hana geuék lé, beuh. Treunlah Nabi Muhammad menuju keunoe u kota Mekah kembali. Nyan treun Nabi Muhammad menuju kota Mekah, nyan mantong seuuem teumpat éh. Kan Nabi Muhammad berjalan daripada Mekah ke Baitul Maqdis dan daripada Baitul Maqdis u langét, 2 jeuem, 1 jeuem, 3 jeuem hana. Meusidetik hana trok. Tetapi Allah Taala Maha Berkuasa, dalam waktu yang paling singkat, leupah mandum geukeuheundak lé Allah. Karena watèe nyoe ata Allah, nyang geukeuheundak lé Allah. Maka Allah Taala Maha Berkehendak, watèe nyoe jeuet geupeugèt lé Allah Taala deungon kiban cara bak Allah Taala. Waktu yang singkat sanggup berjalan Nabi Muhammad dari bumi ke langit. Ke langét keutujôh. Bahkan meurumpok cok seumayang, bahkan meurumpok ngon Nabi Musa lom. Nyan keu nyan watèe treun keunoe u donya mantong seuuem teumpat éh. Nyan ban berarti geupinah Nabi Muhammad hana trok sidetik. Ka lheueh meurumpok seumayang mandum. Ha, trok keunoe u donya. Ka susah lom Nabi Muhammad bak geusampaikan seumayang nyoe. Nyang peurtama neusampaikan bak Abu Bakar Siddiq. "Wahai Abu Bakar, lôn na keujadian beuklam seumayang, seumayang, seumayang." Abu Bakar Siddiq gohlom geuceurita lé Nabi Muhammad ka geunyatakan beutôi nyang droeneuh peugah, hana pernah meusulet, wahai Rasulullah, kheun. Maka Abu Bakar nyang peubeutôi Nabi Muhammad meuneurima seumayang limong boh watèe di langét nyan. Nyan. Keumudian meurumpok ngon Abu Lahab. Nyan, dan Abu Jahal. Nyan. Meurumpok Abu Lahab ngon Abu Jahal, nyan macam geupeugah lé Abu Lahab, Abu Jahal. Keutika Nabi Muhammad nyoe sanggob geujaweueb peutanyaan ureueng nyan, geukheun lé ureueng nyan keu Nabi Muhammad, "Teuga that seuhe Muhammad," kheun. Keutika han ék geujaweueb peutanyaan meuseu, "Nyoe Muhammad ka lheueh cok seumayang." Yue grak aki unun lé phon. Ci grak aki unun. Geugrak Nabi Muhammad aki unun. Ci grak aki wie. Grak saboh treuk. Rhot teuh. Meusimeter dari tanoh han jeuet tapeujak droe teuh, kiban cara tayue langét yue kah? Nya Abu Lahab. Nah, karena memang hana geupatéh Nabi Muhammad. ngon Abu Jahal. Maka bak watée nyan pun Abu Lahab dan Abu Jahal geukeunong laknat bak Allah Taala. Karena hana geupatéh peue nyang geupeugah lé Nabi. Tapi Saidina Abu Bakar Siddiq nyoe uroe nyan meurumpok titel Siddiq. Siddiq peue Siddiq? Beutôi, jujur. Bahkan Siddiq nyan geupeujujur Nabi Muhammad, geupeubeutôi Nabi Muhammad. Ureuëng laén meurumpok titel nyang brok, Abu Bakar Siddiq meurumpok titel nyang gét. Ha, nyan keunyan peristiwa Isra Mi'raj yang terjadi pada 27 Rajab. Ya, maka jih buleuen nyoe adalah buleuen mulia, karena na sejarah bak buleuen nyoe geuteurimong seumayang. Ha. Siuroe simalam limong boh watée. Ya, óh nan mantong untuk taingat-ingat peristiwa Isra dan Mi'raj, bahwasanya Rasulullah nyoe berjalan daripada kota Mekah ke Baitul Maqdis, ke Palestina, hana u Madinah, u Palestina, dan keudeh u langét nyang ketujoh dengan tempo yang sangat singkat. Nah, beda pikiran tu siuroe simalam, hana siuroe simalam, hana siminét pih. Bacut lagée watée. Nah, sanggob kan? Meumanusia mantong uroe nyoe siat lagée watée, ka sanggob kan? Nyoe barokon tajak keudeh u Sigli ngon tapak nyan siuroe baru trok. Uroe nyoe 15 minét ka trok. Nah, karena geutanyoe na kendaraan nyang leubeh lom bak uroe nyoe. Singoh kadang pih dipeugét kendaraan kiban, kadang dipeugét jalan tol trok u Banda Aceh, u Banda Aceh 15 minét ka trok. Dipeugét jalan tol ikeue rumoh tanyoe kadang. Nyan ada. Dipeugét jalan tol ikeue rumoh tanyoe, bantai moto 15 minét ka trok Banda Aceh. Nyan manusia mantong dari jameun keu jameun jadi beda-beda. Dalam waktu yang singkat ka trok u Banda. Meunyoe jameun tajak u Banda 3 minggu i gampông persiapan kan. Taék u glé lé, tamita boh lumiet-lumiet lé, karena na acara i Banda Aceh deh kan. Tamita pliek-pliek lé, ngon tamé ngon keu ureuëng peue na pesta i Banda, na ureuëng khauri nyoe khauri jéh. Nyan geutanyoe 3 minggu lé gampông ka sibok teuh. Ha, ka sibok tajak u glé nyan, meunyoe gampông lôn geujak keudeh u jéh. U peue nyan. Pulo, peue pulo nyan? Kan. Ha. Untuk inang nyang mita-mita boh lumiet untuk jak u Banda. Meunyoe uroe nyoe untuk tajak u Banda, tinggai tatelepon, "Hai, kamé ju boh lumiet keunoe," penting péng mantong, ka siap mandum. Singoh ju uroe nyoe, singoh taneuk jak uroe nyoe ka siap. Meunyoe barokon sibuleuen tapeusiap untuk jak u Banda nyan. Ha, bahkan uroe teuk mungken untuk tajak u Banda nyan 15 minét. Ha, karena ka ipeugét jalan tol. Maka meunan kheueh Allah Taala nyang Maha Berkehendak hana trok sidetik ka meurumpok jak keudeh u langét Nabi Muhammad dan ka meurumpok trok u donya. Nyan tapeugah perbandingan mantong keudroe teuh, nyan hana mustahil bak Allah, nyan jeuet bak Allah. Ha. Meunyoe jameun ban tapula bak mamplam 5 thon baru na boh. Uroe nyoe tapula bulu keu kai muboh. Ha, jadi manusia mantong uroe nyoe ka jeuet diciptakan macam-macam kan. Ha, apalagi Allah Taala nyoe yang Maha Berkehendak, yang memiliki segala-galanya, walaupun bacut watée sanggob, nyan bék hireuen bak nyoe. Ha, bék hireuen nyoe, mungken jak u langét nyan. Dan watée pih cukup singkat. Ha, manusia mantong uroe nyoe na nyang ka ék. Ha, dipeusingkat-singkat dua watée. Ha. Nyang keunyan cerita Isra Mi'raj nyang geukeuheundak lé Allah Taala. Wallahu alam. Nah, neuk teumanyong, teumanyong ju lé kadang pian, nah, teumanyong. Pakon ka meunan, teumanyong pakon ka meunan. Ayat dah sama dia lé.